welcome. Sambil-sambil tu please like. Hazri, sihat alhamdulillah. InsyaAllah doakan saya sihat. Waalaikumsalam. InsyaAllah kita akan kongsi pada malam ni. Kita tunggu sekejap. Kita bagi berpeluang pada ramai yang masuk dulu. Okay. So audience malam ni saya difahamkan audience yang paling ramai sekali adalah daripada yang mengambil ENT 300 daripada ENT 300 dan juga ada juga daripada ENT 530, right? Dan saya difahamkan juga not only UiTM Perlis tetapi ada juga daripada UiTM yang lain yang turut serta pada malam ini, insya-Allah ya. Okay, sambil-sambil tu boleh like. Okay. The reason saya pilih IG Live, pasal IG Live saja yang boleh menampung unlimited numbers of participants, whereas ada yang daripada platform yang lain, contohnya Google Meet and Webex tak boleh menampung dalam 100 lebih saja. So that is why saya terpaksa menggunakan IG Live. Walhal sini kita tak boleh berapa interaksi. However, you can still send a message to me. Boleh hantar mesej pada saya di sini pun boleh, di IG pun boleh, or you can just hantar mesej di WhatsApp group pun boleh. Oh, ini pun banyak daripada WhatsApp group ni. Okay sekejap. Ada yang minta slide, tak apa, saya akan bagi slide dulu ya. Saya nak bagi slide bagi yang tak dapat lagi slide, saya akan bagi slide. InsyaAllah kita akan manfaatkan. Slide ni pun bukanlah slide saya, saya compile saja. Saya compile slide-slide yang ada. Jadi ada acknowledgement banyak di situ. So this is not my slide, saya hanya menyampaikan saja. أليس الله بأحكم الحاكمين الله
Okay, welcome yang baru masuk tu, tunggu sekejap nah, saya ada nak bagi slide dulu. After this kita boleh start nah. Terima kasih nah join malam ni. InsyaAllah kita akan cuba dapatkan bermanfaat fruitful discussion malam ni kalau boleh, insyaAllah. Kalau mana-mana yang saya tak sempat nak bagi slide tu kemungkinan saya akan bagi selepas selepas live ni saya akan bagi ataupun maybe saya nak assign sekejap lah. Okay, ramai sangat yang ni. Saya macam mana kaedah yang paling mudah ataupun saya bagi kepada kelas rap saya saya minta kelas rap saya lah. Sekejap kosong 1 4 Okey, bagi yang minta slide tadi, saya ingat kalau saya nak bagi pada semua seorang-seorang tu mungkin saya tak sempat. Saya dah assign satu number ni 014 7011 899 kelas lab saya. So boleh minta slide tu dengan dia akan bagikan slide tu pada yang minta Okey, yang mana dah minta saya yang tak dapat lagi, boleh minta dekat number ni 014 7011 899. Okay, now is 8:40. Saya bagi lagi 5 minit lah untuk kita okay, saya difahamkan slide dah dibagi bagi yang UiTM Perlis kepada lecturer yang mengajar. Slide dah bagi pada lecturer so boleh minta pada lecturer masing-masing bagi yang luar tu
sila PM nombor ni 014-7011-899 kelas rap saya, Ezah boleh minta dekat dia, insyaAllah Okay, 8:45 kita akan start Okay, bagi yang minta slide tu, kalau saya tak bagi, sila PM nombor tu Alright, welcome yang baru-baru masuk, welcome. Alright, thank you very much. InsyaAllah malam ni kita akan start 8:45. Kita bagi ruang sikit pada yang nak join pada malam ni, insyaAllah. InsyaAllah. Ada lagi 3 minit saat kita start. And also slide boleh minta nombor tu 014-7011-899 dia akan bagi sambil-sambil tu during the sessions, saya nak maklumkan bahawa saya letak situ 2 sessions ni bukan apa because IG live ni dia boleh pergi maksimum 1 hour. Lepas 1 hour dia akan stop. Dia stop automatically So it happened last semester, it stop. Lepas tu semua orang pun jadi macam tiba-tiba terberhenti so saya on balik dan banyak yang dah lari banyak yang dah keluar So this time around saya nak saya buat 2 session ni bukan apa, sampai sejam tu dia berhenti, and then kita akan sambung terus. Bukannya ada 2 sesi yang berbeza in fact saya ada post dalam IG story explain about that banyak orang yang tanya. Okay, insyaAllah itu yang maksudnya nanti kalau dalam sejam dia akan stop. After the stop saya akan resume balik so jangan lari stay wherever you are. Malam ni saya tengok kebanyakannya memang daripada UiTM Perlis, tetapi juga ada juga a few daripada UiTM yang lain, UiTM Sabah, UiTM Melaka tadi and then UiTM ni. So thank you very much for joining BMC Talk. InsyaAllah saya akan share apa yang saya tahu, and you can benefit it untuk not only to do your assignments, but BMC ni is a new trend. It's a new trend dalam organizations. Banyak yang gunakan BMC. In fact, financial institutions tidak lama lagi pun memang memerlukan BMC, because BMC is very simple. Okay, tapi tak apa, sekejap lagi saya akan explain. Kita akan go through, siapa yang nak save life, go ahead, tak ada yang rahsia sini nothing to hide, semuanya akan di-reveal insyaAllah. Concept of sharing sharing is caring. Okay, for those yang baru masuk, welcome, alhamdulillah ramai hari ni. Ada yang daripada UiTM Macam pun banyak, ramai daripada UiTM Macam, welcome. Ada a few branches lagi yang join, insyaAllah Kalau yang PM saya minta slide dan saya tak reply, because saya tak sempat nak reply waktu ni, saya dah letak dah phone number tu, yang pin phone number. InsyaAllah kelas rap saya akan bagi slide tu. Saya ingat pun dia pun tak menang tangan pun, ramai yang message dia Izzah nama dia. Thank you Izzah
Okay, ada daripada UiTM Pahang. Right, thank you. Okay, nah, sir tolong save live. Sir je yang boleh save live. Ya, saya akan save. Dan saya akan masukkan dalam feed nanti, nah. Saya masuk dalam apa nama tu? IG, bukan IG ni. IGTV ke, lebih kurang macam tu, nah. Arwah panas sikit, memanglah. Tapi today, malam ni saya rasa hujan, nah. InsyaAllah saya akan save, nah, after this. Dan semua orang boleh tengok di dekat feed saya, nah. Feed saya nanti saya akan letak di situ. Right, InsyaAllah. Welcome yang baru masuk. Saya tak maulah turn off komen. Biarlah, nah. Biarlah orang nak komen. Kadang-kadang yang mana saya sempat baca, mana yang saya sempat baca tu, saya akan saya reply, nah. Ya, betul. Tasinmo, nah. Ya, sir. IGTV. Saya akan masuk dalam IGTV, nah. Right. Amirul Aizat, rindu orang, nah. Yang banyak ni kadang-kadang ni ex-student saya pun ada ni, nah. Welcome, Okay, now is 8:45. I think I have to start now. Tidak, nanti tak sempat, nah. Rumah saya ni sebelah surau sebenarnya, nah. Saya lepas semayang tadi, saya terus loncat, nah. Saya loncat balik rumah, nah. Tak sempat pun, nah. Okay, tak apalah, nah. Because 8:30, nah. Masuk waktu is 8:12, nah. 8:12, nah. Saya baik sempat, nah. 8:30. Ya, Aziz, lama tak dengar suara, nah. Suara sama je, nah. Tak ada buat apa-apa pun, nah. Tak ada modifications, nah. Orang pun sama, tetapi koi tua lah. Koi tua, nah. Okay, right. So what is BMC? What is BMC? Basically BMC ni dia datang ayatnya daripada the business model. The business model. Business model ni is very important for a company. The existence of a company, sebelum dia exist, dia mesti ada satu business model. Even AirAsia or whatsoever company, dia mesti ada business model. The business model will determine dia punya directions dia, nah. Dia punya visions, dia punya missions, and dia punya operational strategy, the marketing strategy. So in fact the business model dia dia kena, it's like they have to govern by the business model. InsyaAllah, nah. Saya nak tanya satu lagi. Suara saya clear ke tidak? Saya takut nanti ada masalah suara pula. Kalau ada, boleh just respon saja. Suara okay, and then saya teruskan, nah. Right, so what is this business model canvas or BMC, nah? This is the new tools yang orang gunakan lately ni. Dalam 5-6 tahun ni memang kita banyak menggunakan business model canvas, sebab dia punya approach is very simple. That is why more and more in the higher learning institution gunakan business model, in fact, to replace the old business, the conventional business plan. Kan, itu yang kita nak guna business model. In fact, business model ni very simple, senang saja. Nanti bila saya explain, there are 9 blocks. Basically the canvas, maksudnya satu canvas ada 9 block di situ. Everything is in the 9 block in a very, orang kata, point form. Then kalau dia buat presentations, so presentation tu dia akan refer balik all those 9 blocks with the points and very clear, dan orang senang nak faham, nah. Itu sebabnya banyak orang menggunakan business model canvas as your business plan. Itu sebab tajuk saya pun hari ni pun business plan made easy. Tujuannya kita menggunakan teknik business model canvas untuk menggantikan business plan, right? But the business plan stay juga, nah. Cuma untuk presentation purposes kita menggunakan business model canvas. So what is business model canvas? So the business model canvas created by Alexander Osterwalder. One of he mentions about the great tool to help you to understand a business model. So dia yang mencipta business model. The rationale is how organizations can create, deliver, and capture the value. It's about value. Organizations that exist in the market is about value. They nak deliver the value, and they want to be seen that offering some value, a very important value to the customer. So customer tidak akan membeli without that value, and that value must be conveyed to the customer, right? So that is why the BMC is about what? To create, delivers, and to capture the value.
and we want to stay like that. Nah? So BMC will give you the structure of the business plan. Basically, it's a bone, it's a structure bone for the business plan. Kalau dulu kita pernah buat business plan, the business plan is lengthy, the tebal and so forth, but using the BMC, they simplify everything. Right? Simplify everything. Right. Basically, what is a business model? Business model, macam saya kata, it create, deliver and capture. So let's say you create something, create a business, right? Create an offering, basically a product, also can be known as an idea or goods or services, and then you have to deliver. Not only when you create the business, create the product, it doesn't stay to you. Kalau tidak, dia tak commercialize. So you have to deliver. So the process of delivering tu, dia ada satu proses lagi, deliver to the customer, and process of delivering tu, the company will get the revenue. The company will get the revenue, and the company hope that he get repetitively, consistently the revenue. That's the process of capturing. So kalau boleh, business yang kita buat tu, dia stay forever. We want them to be loyal. That is why in the 9 blocks we will show you extensively what is our strategy. Basically, it's about creating, delivering, and also capturing. Alright. Alright, there are 9 blocks. Basically 9 blocks. Kalau kita, siapa yang ada slide boleh buka sekarang, tengok slides. There are 9 blocks. Start with the customer segments. Now we go to the customer segment. So what is customer segment? Which customer and users are you serving? This one kita kena tahu dulu. Siapa customer kita? Very important. We must understand who is our customer. Study about our customer profile. Right? And also, which job do they really want to get done? Yeah, it's not all. Ada benda-benda yang orang memerlukan produk kita because to satisfy some particular needs and wants. So which one? So kita kena tahu customer ni dia nak ni. Customer B nak benda B. Customer C nak benda C. We are trying to satisfy segment by segment. Alright? Okay. So customer segment. Customer can be segmented into a distinct group based on their needs, behavior and their traits. Sharing their traits. So dia, customer ni kita boleh bahagikan based on dia punya needs and the behavior. Ada behavior customer ni dia beli banyak, beli sikit, beli sekali-sekala. Ada customer yang needs continuously gunakan produk tu, and also some of them because of their traits, they are using our product. So in business to business marketing, B2B, right, a company might segment customer according to a wide range of factors. What are the factors? So kita boleh segment dia according to industry, according to number of employees. Itu yang dia jadi SME, dia jadi corporate, dia jadi micro, and also based on product previously purchased from the company. And also it's segment by geographic locations. That is B2B. However, if B2C, business to consumer, companies often segment customers according to demographic. Yeah, it's true. It's true. Kalau consumer market, kita banyak menggunakan demographic as a tools to do the segmentation. So what is demographic? Your age, gender, marital status, locations, life stage, lifestyle, macam benda-benda macam tu. Right, that is customer segment. Understanding who is your customer, dekat mana daripada, banyak mana daripada, so how to serve them, right? That is customer segment. So berbeza. If you really understand about your customer, insyaAllah you can target your customer and you can satisfy the needs and wants of the customer. Basically, there are 4 primary customer types. Secara asasnya, number 1, the customer is a price buyers. Price buyer means they seek only the lowest possible price. Banyakkan Asian. Asian ni, we are very price sensitive. Even China is a price sensitive. That is why China, whatever they produce, they focus on pricing, cost and pricing. Lowest cost, pricing akan ni. So macam mana the strategy, macam-macam strategi dia buat. Dia akan buat. So the more they produce, okay, the more they can absorb the cost. So dia panggil situ economies of scale. Not only economies of scale, now they are also focusing
in economies of scope. Nanti saya akan terangkan what is economies of scope. So price buyers, ramai orang price buyers. Women especially price buyers. Kalau ada discount murah, they are not loyal anymore. Laki ni dia loyal, a bit loyal. Kalau pakai Levi's, dia pakai Levi's. Dia takkan tukar benda lain. Not because of Puma dia buat sales and then we convert to Puma. No. Levi's stay Levi's. And then relationship buyers, the other types of customer is relationship buyers based on trust and have dependable relationship with their suppliers, and they expect suppliers to take good care of them. So ini lebih kepada relationship building. Banyak orang sekarang ni, banyak company akan focus to the relationship building. So kalau kita tengok relationship building ni, ramai orang kadang-kadang dia masih lagi confused between customer and client. Customer and client. Orang pun tak faham customer apa, client apa. Is it the same? Yalah, memanglah sama. Tetapi sebenarnya itu adalah the degree of relationship. Sebenarnya ada lebih kurang it starts from prospects. Customer ni prospect apa dia? Prospect maksudnya orang yang eligible untuk membeli. They are qualified person to purchase your product. So dia panggil situ prospect. They have the potential to buy, ataupun potential buyers. Dia tak beli lagi. When they buy your product for the first time, we call it customer. So customer ni mana-mana orang yang membeli kali pertama, kali kedua. So kita katakan dia customer. But what about client? Client, kita try nak convert customer to become client kalau boleh. Sebab apa? Relationship dia semakin meninggi. Is growing relationship, and the relation becoming more prominent. So client means that we know that person. We have some personal data about that person. So kita panggil dia client. At least we know their name, we know the some background of the our customer. When become client, so kita panggil dia client. We have a record sikit. Itu adalah client. And also saya nak cerita, when they become client, company dia tak stop there in relationship building. They go further lagi. Apa macam mana they go further? They try to convert all those client to become advocates. Kita tanya dia. Kadang orang tanya saya, "Sir, what is advocates?" Advocates ni kalau kamu tengok dalam perundangan ni, kamu akan tengok advocate and solicitors. Kalau ditranslate dalam bahasa Melayu, advocate bermaksud apa? Advocate ni adalah peguam bela. Solicitors peguam cara. So advocates maksudnya pembela. So kita nak not only that person using our product secara loyal, tetapi dia juga membela produk kita. Dia membela. If something say bad about your product, dia akan bela. That is advocates. Dia membela produk kita. Not only membela produk kita, bila orang kata sesuatu yang bad thing sebab produk kita, kita tak payah nak perbetulkan. Our advocates akan membetulkan. That's why company will take care the advocates. And then the advocates pula tu, kita tak stop there. We want the advocates to become partnership. Bayangkan, kita tengok ramai orang yang terlalu loyal about a product or company or brand. So dia akan selalu menunjukkan brand dia. Bukan menunjukkan brand dia. Dia publish dia punya brand, tunjuk kat orang. Some sort like free advertisement. It helps the company. And also it's not stay there. Dia tidak hanya membela, tetapi dia tolong promote the product. Dia akan bagi tahu dekat kawan-kawan dia, their colleagues, and say that, "Hey, pakai produk ni, saya dah pakai lama dah, it's good." No, the company didn't give any single cent to this person, but this person willingly to promote on behalf of the product. That is the highest levels of relationship building. So from prospect to turn into partnership. Itu sebab ramai orang try to jump from customer. Dia pun nak jump tu, bypass customer. Tak mau orang jadi customer, terus jadi apa? Terus jadi client. That is why the moment we register sesuatu untuk jadi customer, it's not customer. Sebab dia dah ambil dah kita punya personal data, and we become client. They can contact us, they can greet us, right? So that is the strategy. The strategy there, right?
The other types, the third type is value buyers. These value buyers, they focus and understand the value. They focus on the value. Orang macam ni, they understand the value, they understand the quality, right? And they want the supplier to be able to provide the most value to their relations. Yes, we want value. They want value product, quality product. So dia tengok pada product dimensions. Ada sekurang-kurangnya 8 product dimensions. We go by product specifications, packaging, right? Quality, product aesthetics, product quality and so forth. So yang ini kita akan tengok. Dia go for value of the product. Value, what is the meaning of value? Value means that is something that is significant and important to that particular person. Setengah produk ada value pada kamu, to you, but has no value to others. Ialah contohnya tudung, kan? Tudung ada value lah kepada orang perempuan, tetapi tiada value pada lelaki. Lelaki tak pakai tudung, kan? So there's no value. So when you put the price to RM500 to 1,000, so the man will say, what? Are you crazy? You buy that RM1,000 punya shawl, saya tak boleh pick up macam mana. But the RM1,000 shawl to the ladies has a value, kan? And surprisingly, but the men, they buy the shoes yang harga sampai 1,000, Adidas apa, Brabus ke apa, sorry, bukan Brabus, Adidas apa, siapa yang tahu sini tahulah Adidas yang mahal tu, saya selalu explain dalam kelas. And this Adidas cost you around 800 to 1,000. And what the ladies say? The ladies will say, ya Allah, what lah nak beli barang-barang yang sampai beribu-ribu and yet duduk kat kaki. It's ridiculous. No, has a value to that man. Itu yang dikatakan value. So value buyers is so different. They are smart. They read. They analyze. Okay, the other types of buyer. This is a bit orang kata tricky punya buyer. Dia panggil poker player buyers. And who are the poker player buyers? So this buyer is always disguised in their intent about sometimes they act like price buyer, sometimes, but they can get high value for low price. Orang macam ni dia macam, kalau nak dia cakap tak nak. Dia tunjukkan dia macam tak berapa nak, tapi sebenarnya dia nak. Deep inside dia nak, tetapi dia nak dengan harga yang murah. So dia macam main sorong tarik tali. Macam tak nak, macam jual mahal lah, cerita dia jual mahal padahal nak tapi itu orang panggil poker player buyers. They very smart. Orang-orang macam ni, they know what they want, but they want it in a very competitive price. Okay, dia tak maulah, dia tak ada duit, maybe lah, kan. Right. Okay, next, selepas kita understand the first segment, the first block tu customer segment, we go to the second block. This is masih lagi dalam customers. Okay, we go to the second block. The second block is talking about value propositions. Okay, dia ada block yang pertama, kita dah settle dah about customer, who is our customer, depa ni type yang macam mana, kita identify siapa dia according to the segmentation. Now we go to the value proposition. So what is value propositions? Value propositions mean the value that you want to explain or convey to your target customer. Yang ini yang kita nak bagi, the value. Sekarang ni produk kita ada value to a certain group of people, but we doesn't communicate to them. So macam mana dia nak tahu? So kita kena communicate. And sometimes we has a value, tetapi value tu dia unknown to that particular person. Dia tak sedar benda tu ada value macam tu. So we have to remind dalam menggunakan positioning strategies. So positioning strategies ni adalah to place a favorable image in the consumer's mind. Every day we bombarded all those tagline, all those mantra in order to make the customer or that particular person remember us as we intended. Yang ni kita nak dia. Macam mana Nike, macam mana Volvo. Do you know Volvo car? One of the most safe, very safe car, Jadi dia nak tunjukkan kereta paling selamat di dunia. Tagline dia selalu about reliable car, safe car of the world and all that. Menyebabkan orang yang tak pernah guna produk Volvo, kereta Volvo, perceive Volvo ni memang kereta paling selamat dalam dunia.
Perceive like that. Because apa? Because of the mantra dia. Mantra ni tagline. Tagline. Jadi kita ingat dulu mantra, orang baca mantra. Memang mantra cerita dia. So the mantra ni dia macam itulah, dia mantra kat orang. Jadi orang tu pun tak guna lagi dah macam terpengaruh dengan the mantra, the tagline. That is why most of the product they have mantra. Dia ada mantra dia, just do it lah. Kan? Macam Volvo the safest car lah, macam BMW ultimate driving machine. So jadi kita tak guna lagi pun BMW, tapi kita dah rasa macam that is the ultimate driving machines. And ada yang kereta macam kereta yang luxury car lah. So they every day using the advertisement in various platform just to place a favorable image in the consumer's mind. Yang tu yang dia buat hari-hari menyebabkan kita ni Honda apa? Honda ada satu tagline saya pun lupa lah Honda punya tagline padahal saya pun pakai Honda tapi saya pun lupa alright. Okay. So, what is value propositions? This is a declarations. The company declarations of intent or statement, right, that introduces to the customer about the company's brand. Ini kita nak introduce kat orang in a very effective manner. Dia punya kalau dalam advertisement ni dia punya tagline apa yang kita nak bagi kat orang, to inform, to persuade, informing what the company stands for, what the company believe. Yang ni penting how it operates and why it should exist in the market. Basically the existence of the company because of the value propositions. We exist because we want to offer the value to you. You must understand this is our value. Macam kalau orang nak kahwin kan, proposal tak, orang akan buat propose. So propose ni maksudnya dia akan cerita lah, saya akan menjaga awak dengan baik, saya akan jaga sehidup semati, bla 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 bla. That is the proposal, some sort like promises. So value proposition ni macam promises juga. What the promises that we promise to our customer, whoever that purchase and use our product, right, dia akan dapat the value. InsyaAllah. Alright, and also promises to the customer by using worded compelling where is able to convince us the potential customer, right? And use the right language to customer so that they understand by interview them. Saya kadang-kadang shock agak tengok ni apa yang kamu tulis-tulis ni kan, macam-macam kamu tulis tak tergelak apa dah kan, tapi tak apalah right? You are free to write tak apa, tak ada masalah free to give comment, right? Saya suka benda tu dia menambahkan lagi ilmu right? And also these promises, they use the right language to the customer so that they understand by interview them. Ini yang penting sekali to the word structure yang kita nak bagi. Itu sebab nampak simple macam Nike, just do it. Nampak tu, just do it. Kalau boleh just buy, don't think, jangan fikir sangat, just buy, beli je. Macam tu lah lebih kurang just do it, go for it, lebih kurang macam tu lah. Kalau tak boleh pun beli je, no problem Alright, a unique combinations of product and services which provide value to the customer, not only a product but the sales, the service after sales and also a unique combinations that lead to the solutions of problems. So this value is so significant and so important to the customer, it can solve the customer problem. Yang itu sebab the existence of the product. That is the existence of the product. When you want to buy, you buy because you have a problem. You don't buy for nothing. Tapi kalau terlampau banyak sangat duit, you buy for nothing. Kan? Kalau boleh Nike tu dia nak orang buy for nothing lah. Just buy. Don't think. Just buy. So value propositions makes a case for why a customer should choose your product. Kenapa kita nak pilih? Because of that value propositions, the citing, when we cite a very unique value the product provides over the contenders. So kita nak tunjukkan satu benda yang kita ada, orang lain tak ada. Itu yang kita nak masukkan dalam value proposition, dalam blocks value proposition, supaya bila orang baca, orang akan kata this is so unique. This is why I'm buying, because of this, because of the value and you promise. Tapi
ada syarat dia. When you promise something, you must honor your promises. You must deliver the promises. But Volvo, all established company ni, depa memang dah deliver dah benda ni. That is why they are so reliable. Dan bila depa deliver, they got a very positive feedback. Di situ saya nampak dah situ. Apa nama? Honda, the power of dream. Yes, the power of dream. The power of dream. So, orang yang bawa Honda ni, the power of dream. You can dream. Alright, and also ability to solve in a unique and different way. Yes, that is the value proposition. Orang tak terfikir cara solving the problem. When you propose is something that is so unique that solving the problem. The value is something that is so important to you. It can be in the form of newness, benda baru pun satu benda value, ataupun new novelty, or high performance, high customizations, self expressions and individualism, getting the job done effectively, efficiently. Maybe in terms of price competitiveness, kita offer produk yang murah, but reliable, low risk and ease and convenience. That is the basically about value propositions. So remember, ayat value proposition, we propose the value. We propose the value so that the customer tu dia akan bila dia nak beli tu, dia tahu dia akan dapat the value. Nobody buy without nothing. Tak ada fikir beli no. Kalau kita kaya gila-gila tak apalah but most of us are very limited. We buy because of we need that product. Now, when we talk about needs and wants, sikit lah saya nak sentuh banyak produk-produk dalam dunia ni, dia yang needs ni orang dah ambil dah, all established company dah ambil dah dan kita kadang-kadang nak venture into a new business, kita susah nak dapat produk needs. That is why banyak produk-produk yang ada di pasaran atau the new product is always about wants product. Dia ada syarat dia. Kalau needs ni, you must you cannot live without it. Maksudnya mau tak mau kena belilah. Mau tak mau kena ambil elektrik pada TMB. Tak ada choice. Ataupun guna solar lah, tapi mahal juga. So banyak orang terpaksa ambil juga TMB. No, this is needs. Kalau di Kedah kena ambil juga air pedas sadar, kecuali korek telaga lah. Kalau tidak, kena pakai sadar. Kalau kita nak buka satu yang baru, it's not that easy. Dia ada macam-macam that hinder kita nak buat. Contohnya licensing lah, apalah, and banyakkan benda-benda tu is a government related, government link agency. And also, so itu sebab dia kata di sini, banyak produk yang kita ada, yang kita nak venture, yang kita orang offer sangat untuk kita business ni, adalah once product. So once product ni, cerita dia, kita kena challenge ourselves how to convert once product to become needs. Itu yang ramai orang buat. Sampai kita kata kalau tak guna produk kita ni, macam seolah-olah tak lengkap hidup, cacat hidup kita, tak sempurna hidup kita, and it create a lot of problems, and sometimes it can harm us. Contohnya so that is why kadang-kadang produk-produk yang ada, water purifier lah apa ni kan, very expensive. Kadang-kadang kita rasa kalau kita ada duit, kita belilah. Tapi sampai satu tahap kita merasakan water purifier ni kena belilah. Kena beli. Dia akan ceritakan some sort like without that water purifier, kita akan makan racun, minum racun hari-hari. So because of that, dia berjaya transform the needs to become the wants to become needs. Dulu kala ada handphone ni tahun 90-an, is a once product. Ada duit beli, tak beli pun tak apa, tak ada masalah. You can just go to the public phone, use the phone, no problem, tak ada masalah. Zaman dulu, ingat lagi Tetapi today, when you talk about handphone, we cannot live without handphone. So basically, the telco company, the handphone company, they successfully transform the wants product to become needs. Kalau tak ada handphone, silap bulan tertinggal handphone, boleh demam. Handphone rosak, demam. Anak saya ni, dia tengok ni, handphone dia rosak baru ni, demam. Bila dia demam, saya demam. Sebab apa saya demam? Saya nak kena beli handphone kat dia. Tak saya demam, mak dia demam. Antara dua lah. Parent sama ada ibu atau ayah akan demam.
So macam-macam lah. Tu pun duk sebut iPhone 12 pula kan. Tak apalah. iPhone 12 lagi bukan lagi demam, terus demam kepialu terus. Right. Okay. Now we go to the third blocks. What are the third blocks? Channel. Channel. So what is channel? So we have to remember, we as a manufacturers, kita ni sebagai manufacturers, produk kita ni bukan kita boleh jual directly to the customer. Sometimes it cannot work that way. Sometimes we have to use all those intermediaries, kan? Bukan semua, tapi today banyak yang apa orang kata, because of digital sekarang kita boleh sell directly using the platform of apa Lazada lah, all those benda-benda tu nah. Tapi basically we still need the intermediaries. We still need. Okay lah, duk tak duk kan, walaupun kita tengok all those facilitators, transportation company, all those company-company yang menghantar barang, pos laju kan. Dulu satu masa pun pos laju pun dah tak laju dah. Memang tak laju pun, tapi orang kata dia terlalu banyak demand sangat sampai dia pun dah tak boleh nak cope dah. And then the emergence of all those courier service baru kan, JNT lah, GDEX lah, semua ni nampak ni membantu dalam channel. That's important about channel. And as a manufacturer, we have choices to choose which channel is the best to create value to the customer. Yang kita nak sampai cepat. Not only sampai cepat, tetapi sampai dengan selamat. Kan? Anjing kerja postman macam-macam kan. Alright, and also, so channel and organizations can choose reaching its customer through its own channel. Ada yang pakai its own channel, B2C, business to customer, sell directly. Or partners, B2B. B2B means we use intermediaries. Kita use intermediaries. Ada bagusnya kita use intermediaries. Intermediaries ni juga, we have to remember, dia can create more value. Dia create more value because intermediaries ni dia lebih rapat dengan customer. Dia lebih dekat. Contohnya the channel members daripada manufacturer sell to the wholesaler sell to the retailer sell to the end user. So siapa yang paling dekat dengan end user, they have so many information. Kalau kita beli barang, contohnya bila kita beli barang, and then bila kita beli barang tu adalah some defect ataupun rosak, dia tak berapa functions kan. So kita tak terus pergi kilang, tak pernah lagi lah kita bawa barang tu, kita pergi kilang, bagi tahu pengilang ni pasal apa produk ni saya macam ni. No, we don't do that. We always complain to the retailers. So retailers ni lah tempat orang melepaskan geram, and they have a lot of feedback from the customer. It's a negative feedback as well as positive feedback. That is why we as a manufacturers, kita kena ambil information tu daripada retailers. We must very sensitive to the wholesaler as well as retailers. Basically depa ni yang lebih ada relationship yang bagus, ataupun close relationship with the customers. Right. So a channel is your method in bringing happiness to your customer. Yes. Sekarang ni semua orang yang order melalui online, kalau lalu je GDEX depan rumah kan, seronok kan tak? Tengok je pos laju berhenti, seronok kan? Bring happiness. It's true lah. Kalau dulu ni saya duk cerita saja benda ni dalam kelas kan, digital tak berlaku lagi, and now when we comes to this digital, memang it's bring happiness nah. It describe the way you physically deliver your value proposition to each customer segment. Yes. Kan? Sekarang ni produk tu ada dekat kita, selagi ia tak sampai, it doesn't reach to the customer tak dapat rasa value tu. So all those intermediaries, the facilitators that facilitate our product from our manufacturing company and then reach the doorstep of the customer, itu barulah the value tu barulah boleh rasa oleh customer. Now it's a challenge to the company to choose the most appropriate channel for your customer that their desired value propositions. Kita kena pilih channel mana yang sesuai. The first one is acquisitions channel. Apa di acquisition channel?
how your first encounter and entice the customer. Macam mana nak entice the customer? So acquisitions of the channel tadi tu. The second is delivery channel. How you physically provide the benefit to your customer. Yang itu yang kita nak tengok, the first acquisition channel and the second one delivery channels tu. Through which channel do our customer segment wants to be reached? Ada orang dia nak ambil sendiri, ada orang nak suruh hantar ke rumah, ada orang nak beli di kedai. So there are so many ways. Kan, ada setengah orang, zaman sekarang ni banyak orang suka shop online. Apa saja barang boleh shop online, and they rather sit. Setengah orang dia tak suka tunggu. So bila dia tak suka tunggu, dia go on buat shopping pergi ni kan. Saya tak tahulah in the future. I don't know about those supermarket, those malls especially, yang banyak kedai. I don't know, because our attitude, our taste and preferences telah berubah. Ini yang saya nak cerita. Our preferences that kita suka, because kita dah tak ada masa, kita suka beli melalui online. So we never go to the store anymore. And what happened to the store? Mereka buka store yang mahal-mahal, buka all the mall yang besar-besar, and we never go there. Dan saya selalu tanya my students, saya kata, when you go to di Alustar ni ada Aman Central. When you go to the Aman Central, buat apa? Beli barang ke? No sir, ada dua benda kita buat. Dua benda ni saya tak cerita pun, saya lagi ada orang akan jawab. Ada dua benda orang akan buat di Aman Central. Yes, it's true. It's true. Other than that, it's nothing. Kan? So banyak orang beli, ataupun orang just go for window shopping. And then bila dia dah tahu harga berapa, dia buat price comparison, at the end dia akan beli online. So that's true. That's what happening right now. And in the future, mungkin kedai-kedai ni pun dia kena ubah strategi dia. Kan? Right? Okay. And how are we reaching them now? Macam mana kita nak reach our customer? Right? So customer ni dia tak boleh lah, kita tak boleh lah lagi, I don't know about you, tetapi saya ni, saya tak boleh lah menunggu dengan lama. Saya tak boleh lah terima menunggu 3 hari, 4 hari, 5 hari, 7 hari, sebulan. Allahu Akbar. I don't know whether you, mungkin kamu you have the passion untuk menunggu. Saya tak ada passion lah. Saya kalau boleh beli barang hari ni, saya esok nak sampai dah. To the extent because we have paid, and then we expect fast delivery. With fast delivery. Ya, betul. Kadang-kadang banyak juga kedai, not only they sell physically, tetapi mereka pun ada buat online juga. It's true. That's the strategy dia sekarang. Mungkin satu masa nanti the mall is about displaying the products. Just as display the product. Bila nanti kita nak beli, dia hantar terus. Ini saya tak tahulah. Kemarin dulu 11 banyak orang beli daripada Shopee and all that. Kadang-kadang barang jadi deliver jadi slow sebab over demand. Alright, and how are our channel integrated? Kita nak tengok juga macam mana antara kita dengan channel. Adakah kita our channel is independent? Itu adalah kita panggil dia conventional marketing system, ataupun kita adalah integrated. Integrated means vertical marketing system. Yang itu nanti akan diterangkanlah dalam tutorial nanti kalau nak go to that extent. Tetapi yang paling penting dalam channel ni kita cerita macam mana the basic idea macam mana to move our product to the final customer. What our strategy? Nak hantar, siapa nak hantar? Nak bagi dekat kedai mana nak ambil? So there are intermediaries. That you must carefully select the right intermediaries. Barulah produk kita ni selamat sampai kat pengguna, dan pengguna boleh gunakan. Then only the consumer can enjoy the value tadi. Right? Okay. Habis dah tu, we go to the next block. Nama dia adalah customer relationship. Yang ini saya nak cerita. Customer relationship is very important. Banyak company sekarang, established company, they are trying to saya kata not only to acquire you as a customer, tetapi dia nak acquire kamu lebih daripada customer lagi. Dia nak kamu terus jadi dia punya client. That is why dia nak ambil your particulars data. Senang dia nak contact kamu. So what relationships are you establishing with each segment personnel?
which each segment. Sama ada kita nakkan hubungan kita dengan customer kita so personal, ataupun automated using machines, using computerizations, ataupun secara berkala, retentive, right? Kita we have to decide. Nah, macam Astro dia retentive lah, kan? Mestilah berkala, kan? Kita subscribe di mana ada orang subscribe Astro sebulan, lepas tu fikir pula bulan depan baru nak subscribe, kan? So dia subscribe, dia ada cara dia untuk bayaran dia and so forth. Nah, ada setengah tu dia menunggu saja, nah, ada yang secara personal, right? So customer relationship ni dia ada 3 cara. Satu, to get, to keep and to grow. To get, to keep and to grow. Apa yang to get? The customer acquisitions. Macam mana untuk mendapatkan customer? Number 2, dah dapat customer, to keep the customer. Jangan bagi customer lari. And bila customer tu dah duduk dengan kita, to grow lagi relationship dia, supaya dia banyak lagi membeli daripada kita. So proses dia, customer acquisitions. Apa maksud customer acquisitions? Means that the process of persuading the customer to select your organization's product over choices of available in the market. So dia tak membeli daripada brand yang lain, company yang lain, dia beli daripada kamu. Dan remember, dia beli pada kita because of the value proposition. Itu pentingnya value proposition tadi tu. So customer relationship tadi, kita nak tarik dia kali pertama, kita nak persuade dia. Right, macam mana cara dia? Ada orang menggunakan content marketing, explains about the product, explain deeply about the benefit, about the product functionals. Ada orang menggunakan email marketing, gunakan platform email marketing. And now is so famous menggunakan social media platform. Macam mana social media platform? Lebih pada copywriting. Apa dia copywriting? So the wording tadi tu, itu mantra juga tu, bagi tahu dia, nah. So dia ada beberapa teknik in posting, nah. So basically kalau dalam social media ni, the most powerful tools pada saya, nah, because it's a social soft selling antara yang powerful tools, kan? Soft selling is about relationship building. Because of soft selling, hubungan kita dengan followers kita makin baik, makin rapat. And because of soft selling, you are to be seen as genuine untuk berkawan. So jangan banyak sangat hard sell. Hard sell ni posting about the product, nah. Banyak saya tengok orang posting about the product, nah. Boleh, bukan kata tak boleh, tetapi jangan banyak sangat. Consistently about soft sell. Right, that is customer acquisitions. And then conversations rate, switching cost. Kita selalu cerita pasal kita kalau boleh, kalau kita orang tu nak tukar pada kita, kalau boleh kita nak increase the switching cost. That's why kita letakkan yuran, bukan saja kan. Letakkan deposit supaya orang tak senang-senang nak lari. Kita letakkan ada berbagai-bagai lagi lah, because of the product, because of the services, membuatkan orang still kena guna lagi khidmat kita. Alright, customer retentions means that is the process to make your existing customer become loyal to your products and make each of them spend more money on your products. So Starbucks has one of the most popular and praised customer reward programs. Tengok dia buat reward programs bagi dekat customer dia. Orang dia pun duk stuck lagi kat situ, duk beli and use the words that they love to hear. Yes, kan? Gunakanlah ayat-ayat yang baik-baik ni untuk customer. Because of you, we appreciate you, kan? You are our most important customer, kan? Surprising the customer by providing them, like discount, free discount untuk hari jadi dia. Kita surprise dia hari jadi dia, no? And to tell you the truth, memang manusia ni suka when we surprise, in a good way lah, nah. Tadi cerita apa tadi, Starbucks tadi, nah. Right, terasa pula nak minum kopi Starbucks ni, nah. Not only Starbucks lah, ini saya cerita about the how they buat, how to keep the customer. This is the strategy, nah. Memang pandai ada apa ni, nah. Menggunakan all those marketing techniques, nah. And also make it personal. Kita kalau boleh nak make it personal, so personal yang kita merasakan, customer tu merasakan dia je seorang customer kita.
Dia je seorang customer kita. Make it personal. Sebab itu kita buat loyalty program cards, membership, VIP memberships, and label your customer. Ada, saya pergi dulu, saya ingat lagi dekat Penang, dia buat ada macam membership card lah, apa, beli barang dapat discount and so forth. So kita pun beli juga, dan memang murah dia jual benda tu. So the loyalty card so very important. Itu sebab banyak supermarket, malls menggunakan loyalty cards. Saya rasa yang paling lama loyalty cards ni, apa nama tu, yang warna biru tu. Tak nak recall lah saya. Apa nama? Bonus link. Bonus link. Lama dah. Dulu masa bonus link first time dikeluarkan, saya merasakan Allah, bonus link ni ada nak bertahan lama tak kan. Rupanya tahan sampai lah ni. Tu maknanya smart dia punya marketing strategi dia. Right. Okay. Not just to keep them, dia kata, but you have to grow the relationship, grow further. Macam mana nak buat? Gunakan upselling. Persuading the customer to upgrade their product or to buy more expensive versions of it. Dia dah guna lama dah produk tu, kita suggest pula kat dia. Kita kata, cik pakai produk lagi satu ni, lagi bagus. Kalau dulu cerah lah ni, glowing tu ni produk kecantikan kan. Dulu takat memang dah lawa dah, kali ni super lawa. Super lah. Mahal sikit. So kita selalu menjual produk-produk dipanggil upselling. So we encourage to buy more gifts, more by giving discount, rebates, gift, limited time offer with flash sale. Yang ni Lazada dengan Shopee pandai buat lah. Dia buat flash sale. Seronok kita flash sale. And also kita selalu in order to, orang kata, nak bagi produk kita ni bagi orang macam rasa macam over demand, kita bagi tahu produk kita tak banyak, limited stock kan. So very good strategy in growing more relationship, upselling. And use fear. Kadang-kadang use fear. Yang ini saya tengok orang insurance pandai buat lah. Naim pandai buat. Hari-hari Naim dengan siapa, Maula, dia selalu keluarkan apa nama, all those posting yang kalau tak ambil insurance, ini akan jadi fear kan. The fear. Kadang-kadang dia gunakan apa nama, fear of not getting the product anymore, fear because of running out of stock, and then keep them informed about your latest product. That is why kita nak data dia, kan. Anak saya tu. Okay. Right. And also dia customer relationships ni ada 6 kategori. Ada 6 kategori. Apa 6 kategori ni? One is the personal assistance. Personal assistant ni means that customer have the opportunity to interact with the sales representative, right, while they are making their purchase decisions on with a customer service representative of after sales service. Kita gunakan personal assistant. Dulu saya pun kadang-kadang tak berapa nak ni lah, tak berapa nak suka. Saya kadang-kadang lemah juga kalau ada personal assistant dekat kita nak beli apa kan. Tapi ada satu masa kita perlu juga dia buat tak kerti kan kita pula. So kadang-kadang dilema lah. Dan bila kita tak mau, dia mai. Bila kita mau, dia tak mai. Jenuh gamit tangan panggil, tolong Ustaz. Personal assistant, but we like personal assistant because dia ada opportunity to interact. Cik nak beli apa, cik tahu tak yang ni, and this is about the product, right? And also category number 2 is dedicated personal assistant. Not only personal assistant, but so dedicated. This type of relationship take a personal assistant to the next level. It takes to the next level by assigning dedicated customer care representative to the customer. Bank pakai. Bank will often assign a single point of contact to the important customer, the corporate clients. And dia kata in a very long standing relationship with the bank and high net worth. Ni orang kata the 20 rules, 80-20. 20% tu, 20% of our customer contribute 80% of our total profit. So kita kena jaga this 20%. So dia bagi satu dedicated personal assistant.
And even kalau dia nak masuk duit dia pun, dia tak masuk macam kita as a, yang walk in gitu dah. Dia ada special counter dia. Alright, okay, kategori number 3, yang ini dia self-service. Self-service, What is self-service? Do-it-yourself model has been getting more and more popular nowadays. Banyak orang suka juga DIY, where organisation seeks cost-cutting measures that will reflect. Bila DIY, harga dia murah. Kenapa harga dia murah? Because dia dah eliminate some of the tadi tu, personal assistant lah, apa semua tu. And it reflect the prices. Macam now petrol station, itu sebab petrol station, self-service restaurant, ATM machine, kiosk, online banking, semua itu tujuannya nak mengurangkan kos. Kalau dia boleh mengurangkan kos, so dia tak letak kos tu kat kita lagi dah, dia boleh waive the cost, so kita mendapat harga yang agak kompetitif, lebih murah. So that is self-service. Bagus juga self-service ni, kan? Right. Tapi ada setengah orang tu dia tak cukup staff, dia buat self-service, tapi harga duk semacam kak. Yang tu tak mengambil konsep self-service yang sebenarnya. Alright, kategori 4 is automated services. Automated services are the next level of self-service. Lepas pada self-service, dia pergi pada satu lagi, automated services. Yang ini pakai apa? By providing machines, machinery, processes that increase convenience for customer to perform service themselves. DIY, where customer can change packages for their subscription. Cellcom, Astro, kita nak ubah kita punya package tu, kita boleh buat dalam online. Astro pun boleh lah ni. Cik dia kata cik buat je. And even some of troubleshoot pun boleh buat secara automatic service. Self-service center, in forums kita ada FAQs ada, the frequent answer and questions. Penting benda ni. So kita troubleshoot, cuba kita cari ada masalah, kita cari dalam FAQs, and kita akan discover, benda-benda yang kita nak tanya sebenarnya orang dah tanya lama dah. That is why, because of that dia akan buat. Netflix, Netflix kita boleh nak ambil, sama ada nak ambil 4K, nak ambil yang bukan 4K, bayar lebih and kita boleh, very simple to change the package. Right. Number 5, category 5 is about the communities, the social media. Now more and more company, dia mesti ada social media as part of their strategy in building to extend the relationship lagi. So social media driven environment where companies can understand their customer insight and habit. Now kita nak tahu the customer activity, we want to know them better. Itu sebab kita nak melalui social media. Bila social media ni, dia tak nampak lah macam ada sales activity di situ. Dia nampak about social, di mana company akan mengenali dia punya customer akan mengenali company, bukan about not about sales, it's about the company punya attitude, the company punya culture, the company punya activity. Dalam masa itulah CSR banyak dibuat di situ in the social media. Right. And the last category 6 is co-creations, where company involving customer in the design, in even creations of the end product. Yang ni contractors. Contractors, dia macam bila kita nak buat sesuatu design dalam rumah tu, dia perlu adalah customer punya input. Customer nak di mana, tak di mana, kan. Jangan jadi kadang-kadang ada orang yang dia tak berapa bincang dengan kontraktor, dia bagi tahu basic saja. At the end dia tengok-tengok terkejut rumah dia. Rumah dia jadi lain. So kena bergaduh dulu. Maksud dia kena bergaduh dulu sebelum kita nak decide apa benda yang kita nak buat. Right. Now we go to the next block, the revenue streams. Revenue stream ni banyak orang tak cerita, tetapi kita kena ada juga dalam blocks. Kita kena tengok macam mana duit nak masuk kat kita. How the customer are going to pay to us. Kadang-kadang kita orang suruh beli, even in the social media, beli. Tetapi it's very complex in terms of to pay. Masalah juga tu. Ada kedai-kedai di restoran, kan, time order pun lambat, time nak bayar pun lambat. Tu sebab kadang-kadang pergi kedai mamak semua laju. Order cepat, bayar pun cepat, kira pun cepat. Arau taji RM5 sekupang. Cepat dia kira. Tu kadang-kadang suruh dikira balik.
Dulu bila kita kira skor 2 kali kira tak betul nah. Tapi sekarang ni okey lah. Sekarang dah okey dah. Dah upgrade dah nah. Even kedai mamak pun kalau kita pergi tengok lebih bersih kadang-kadang daripada kedai Melayu kan. So kadang-kadang jenuh lah. Ada kedai-kedai tertentu kita nak panggil orang nak bayar, Allah ya pakai TNG wallet lah. Saya ingat kedai-kedai ni so kita pun terus ni ya pakai e-wallet senang lah. Right. So what are the revenue stream? Revenue stream ni what revenue stream represent for the entrepreneur and how to ensure that these building blocks is adequately and addressed. Macam mana nak address dia? It is to answer how the company make money and generate revenues. Situ dia nak tunjuk dalam blocks tu nak bagi tahu macam mana duit, the flow of money to come to your company. And accurate evaluations of this work will result in multiple revenue stream and being gained from single customer segment. We always think about the price of the product. We usually neglect to think about the value customers are willing to pay for an option and how to pay. Kita tak cerita kat orang how to pay, macam mana nak pay, right? Okay, kat situ ada link attendance ada link attendance untuk dapat e-certificate. So student boleh ambil daripada link attendance tu kalau tidak nanti tak dapat certificate Saya tengok dah post sebab sekarang dah 9:41 dia dah post Right, saya sambung lagi. And then we always think about flexible multiple payment mode. Yang ini kita nak cerita dalam blogs tu. Apa modes yang kita offer? Paying cash, checks, money orders, COD, online payment, debit card, credit card, online bank transfer. Dulu saya pergi ada satu kedai tu kan, dia jadi online banking transfer. Saya tanya boleh tak nak bayar pakai mesin debit card. Dia kata tak ada mesin debit card, tapi dia sediakan satu desktop kita boleh online transfer. Oh, that's good. Tapi sekarang kita dah ada e-wallet, guna e-wallet lah. Saya rasa lebih mudah pakai e-wallet right. So kita kena pelbagaikan lagi macam mana duit nak masuk. Number one, the principle is to ease the payment system. Jangan melambat-lambatkan, jangan menyusahkan. Right, there are two types dia kata revenue ni. Satu dia panggil transactions revenue, satu dia panggil recurring revenue. What is transaction revenue? Transaction revenue, these revenues are earned for customer making one-time payment for the product or rendering or service. Ini banyak sekali, beli sekali banyak sekali, beli sekali banyak sekali. The other one dia kata recurring revenue are earned from consistent ongoing payments. Contohnya kita bayar bil Celcom, kita boleh bayar bulan-bulan automatically, ataupun gunakan subscriptions ataupun guna macam subscription Astro bayar bulan-bulan, Unify bayar bulan-bulan. And dia nak easekan lagi, dia nak permudahkan lagi, dia boleh buat macam auto debit. Ya ke auto debit, ataupun bayar secara cukup 25 bulan bayar deduct from the ni. Settle pun bagus juga, tapi saya tak pernah try lagi pakai settle Okay right saya tak dan lagi nak tengok banyak tu nanti saya lepas ni saya tengok, saya cuba jawab So that is the transaction revenue as well as recurring revenue in the revenue system. Pin link apa saya tak faham ni. Pin link boleh tak betul auto debit? Apa benda okay. Kalau ada yang banyak-banyak sangat nak tanya, just boleh, kalau semua orang dah dapat tu kan, sekejap lagi saya bubuh phone number saya, boleh WhatsApp saya untuk tanya details ke apa benda kan. Ada benda yang kadang-kadang link attendant tadi ada dah, cuba tengok atas dah dia letak dah. Nak pin tak apa ni nanti saya cuba pin kejap. Mana dia tadi? Tak apalah, biarlah. Okay, now we go to the key resources. Key resources ni maksud dia, in order to deliver ataupun to honor your promises tadi tu, your value propositions tadi tu, dia ada resources yang terlibat
termasuklah daripada human resource, termasuklah daripada raw materials, asset and all that, untuk jadikan produk tu, the value propositions to a reality. No? So the key resources is which we must decide which resources that really underpin your business model. Yang mana satu? Sebab lah ni, zaman lah ni, kita banyak outsource. Bukan semua produk kita buat daripada A to Z. Kita tak buat dah. Even kalau tengok dalam orang buat LED TV kan, the panel tu, kalau tengok situ Panasonic ke Sony ke, bukan Sony buat dia punya panels tu. The panels ni mungkin ada satu company lain yang buat, OEM. Yang dulu-dulu ni yang saya tahu ni, orang yang very pioneer in the LED punya screen ni adalah Samsung. So sebab Samsung ni dia buat untuk banyak company, even buat untuk iPhone, even buat untuk other brands yang established brands. Okay dah. Okay, so kita tengok what are the key resources. So the key resources are the main inputs that creates its value propositions. Kalau ada key, because of the resources, it creates the value propositions and later deliver it to the customer. The key resources deal with the operational. Ni lah operasi dia. Operationals of the business spectrum and define what kind of materials that you need. Quality yang macam mana, what kind of equipment that you require, and what types of people that you need to employ. So banyak benda kita kena fikir. Itu sebab kalau kita tengok MACD, dia punya human resource dia, tengok tak pekerja dia, pernah tak pekerja dia marah-marah kamu ambil order muka masam? Tak pernah. Sebab tu dia punya SOP mesti smile, mesti tanya kan. Kadang-kadang itu kita suka kan. Ada setengah kedai tanya kita macam acuh tak acuh. Kita pun kadang-kadang rasa, aku bukan minta sedekah ni kan. Kita bukan nak makan free ni. Right? So kalau kita tengok that kind of human resource staff yang dia nak in order to deliver the value tadi tu. So the quality of the key resources will give an impact to the sustainability and profitability of the company. Yes. Saya pernah MACD tak senyum. Ya ke? Boleh komplain lah kalau tak senyum. Tapi kebanyakan saya pergi MACD, dia senyum. Mungkin saya muka manis kot, jadi dia senyum lah. Walaupun anak saya selalu kata saya tak senyum, tapi saya rasa bila saya beli MACD, dia pun senyum juga kat saya. Okay. Ada juga H&M kadang-kadang muka masam lah. Janganlah macam tu kan. Sepatutnya kita bila deal dengan customer itu sebab kita kena ambil the right stuff. So number one, the physical resources. Kita cerita about the physical resources. What are the physical resources and the key resources? It's a tangible parts, natural resources, inventory, manufacturing plants, offices, distribution networks. Benda-benda ni, dia kalau kita tengok dari physical resources ni, dia memberi satu image of the company. Kalau kita menggunakan benda-benda yang murah, benda-benda yang tidak quality, it reflects the value tadi tu, the value propositions, the product itself. Number two, the intellectual resources. Ini adalah intangible. Contohnya the brand, the patents, the IP. IP is intellectual property, copyrights, and even partnership, customer list, customer knowledge. Ini adalah orang kata intellectual resources. Nike and Sony, depa ni heavily dependent on their brand to sell the products to a customer segment. Yang mana customer segment tu memang devoted betul-betul kepada Nike and Sony. Itu sebab orang ni loyal ni because of the tadi intellectual resources, the brand. And also number three is about human resources, creativity and extensive knowledge pool. The human resources such as customer service representative, software engineer or scientist are very, very important in determining the success of the company in order to deliver the value propositions. Right, and the last one, the key resources. Yang ni kalau tak ada pun tak boleh. Apa dia? Financial resources. What are the financial resources? Cash, lines of credit. Bank boleh bagi line of credit, line of credit term, the ability to have stock option plans for the employees.
and the stronger financial resources than others, such as the bank, are the based entirely on the availability of these key resources. Makna kata bank ni backup dia lah. Anything bank boleh bagi dia. Credit term, very in a short notice pun bagi. Because reliable, so reliable. So penting lah. Ini kalau bank pun tak percaya kat kita, susah dari segi financial resources. Itu sebab kita kena tunjukkan dalam blocks tu. Right? So what are the key activities? The next block, key activities. So key activities ni kita kena tahu, not all semua kita buat. Now zaman sekarang ni zaman orang kata zaman outsource. So which activity do you need to perform well in your business? So key activities berkait rapat dengan key resources, kerana sebab kita hanya akan bear the key activities punya courses saja. Yang bukan kita punya courses ni kita akan outsource. So kita tak perlulah beli, kita perlu sewa ataupun kita perlu upah orang saja. Saya terbayangkan key activities untuk tukang jahit. One of the tukang jahit. Kalau tukang jahit, saya selalu tanya dalam kelas, tukang jahit ni ada berapa aktiviti dia? Sebenarnya berapa key activity dia? Sebenarnya ada 3 key activity dia. Number 1, key activity dia adalah ukur, to measure. Number 2, potong. Number 3, jahit. Di antara ketiga-tiga ni, siapa boleh jawab kat sini? Yang mana satu yang paling penting, yang menjadi signature of the tukang jahit tadi tu, tailor tadi tu? Sebab bila kita pergi tailor, kita kata, oh tailor ni buat sedap lah, sedap pakai baju. Sedap pasal apa? Sedap pasal measure ke? Sedap pasal cara dia potong kain tu ke? Atau cara dia jahit? Which one? Siapa boleh jawab? Siapa jawab betul, saya akan bagi hadiah. Hadiah dia hadiah rahsia lah. Okey. Jadi kalau semua jawab 3 tu mesti betul salah satu kan. Jadi hadiah kena tarik balik lah. Dia ada 3 lah kan. Ukur, jahit, ukur, potong, jahit. 3 ni lah key activities dia sebenarnya, tukang jahit. Yang membuatkan kalau kita pergi dekat tailor, bila kita pergi tailor, masalah dia, kalau lagi sebulan nak raya, tak boleh dah. Dia kata sebulan nak raya, oh boleh, dia kata ambil raya tahun depan, ataupun ambil raya haji. Dia kata mana boleh. Dia tak dah nak buat dah. Sebab apa? Sebab dia tak outsource. Sebab dia tak tahu dalam 3 aktiviti dia buat tu, yang mana satu yang betul-betul signature dia, yang mana betul-betul yang boleh orang kata melambangkan dia punya ni kan, dia punya skill dia. Sebenarnya dalam ketiga-tiga tu, apa yang menyebabkan sedap bila kita pakai, bukan jahit, bukan potong, tetapi cara dia ukur. Very important. Cara ukur. Itulah rahsia seorang tukang jahit. Cara dia ambil ukuran. Ukur betul kan. Yalah, bukanlah ukur betul, potong tak betul. So ukur tu kena betul. Tetapi kalau ukur tak betul, jahit dengan cantik, potong dengan cantik, tak sedap. Tak sedap. Tapi kalau kamu jahit, ukur dengan betul, walaupun jahit kurang kemas, pakai sedap lagi. Pakai sedap lagi. Tapi the best is 3 combinations lah. Ukur, potong, jahit. Tapi macam saya bagi tahu, skill yang paling tinggi sekali adalah ukur. Ukur bukan senang. Ukur paling susah sekali. Ukur yang membezakan antara tailor dan tailor. Kalau begitu, kenapa tak outsource je potong dengan jahit? Saya pernah jahit uniform. Dulu saya kerja uniform. Bila jahit baju, saya nak cerita jahit baju, saya pergi satu tailor buat uniform. Yang paling penting saya tahu ukur. Kenapa saya tahu ukur? Sebab apa? Jahit tu, tahu tak siapa jahit baju? Dia pergi naik atas satu floor ni. Ini yang kalau dekat Luster ni ada Fox Tailor tau. Saya pergi kat Fox Tailor tu. Rupa dia bawa saya kat atas tu, ada dekat 30 orang, 20 orang tukang jahit Bangla. Dia nyanyi lagu Hindustan, tumpah seair sambil jahit. Elok je dia jahit. Because jahit ni, makin lama kita jahit, makin lama kita akan dapat skill. Tapi ukur, ukur skill.
Ya, dulu saya kerja JPJ dulu. Jadi saya pergilah dekat Fox, kan. Fox buat baju sedap. Sebab apa Fox buat baju sedap? Sebab ukur, cara dia ukur. Nah. Ukur baju di badan sendiri. Tu susah nak buat nah. Okay. So, what are the key activities? What are the specific activities to create and deliver the value propositions? No? So, the unique operation is running the business. Activities that your business is engaged in for the primary purpose of making the profit. Yang ni. So, kita kena tahu yang mana satu kita pakar, yang mana dia kata sini, yang mana satu kita good at buat benda tu. Kita buat. Makna kata skill kita. Skill kita. Memang kita punya signature itu kita buat. Ada dan that kita boleh bagi orang lain buat. Tapi kita kena cari yang bagus lah. Yang ada lah standard dia. Janganlah cari orang yang tu tak bagus. Effect awal tu partners pun penting juga. Nah. Right. Next is berkait rapat dengan key activities adalah the key partners. Which partners and suppliers will leverage your model? What do you need to rely on? Partners ni penting, because key partners are the network of suppliers and partners that make the business model work. Without the partners, supplier tak bagi raw material kat kita tak boleh buat apa. Tak ada business. Companies forge partnership to optimize their business model, to reduce risk and to acquire resources. Ada dulu kawan saya, dia jual ikan air tawar. Dia jual ikan air tawar, dia buat cage lah kan, dia buat secara ikan sangkak ni kan. Dia buat, so dia sign kontrak lah dengan this hypermarket untuk deliver berapa kilo sehari, you know? Kalau ikutkan dia punya planning tu memang cantik lah, memang cantik dia boleh deliver. You know what happen. Itulah, kalau mismanagement pun tak boleh juga kan. So benda tu jauh dekat belah Pedu ke belah mana. Jadi last kali dia cerita, orang yang jaga ikan dia tu duk ambil jual sendiri sebab dia tak ada nak monitor. So at the end of the day, bila sepatutnya ikan tu nak hantar ke hypermarket, ikan tu tak ada. Ikan tu dah tak ada. Bila tak ada, kita dah sign contract dah dengan hypermarket. Hypermarket saman dia balik. Dia rugi, dia loss banyak gitu. Nah. So dia kata moral of the story, kalau kita nak buat sesuatu benda tu, kita buatlah benda yang kita pandai buat. Kalau kita tak pandai buat, jangan beli ikan. Jangan buat cage farming ikan. Kita beli pada cage tu, kita jual. Kita jadi orang tengah. Lagi bagus daripada kita jadi supplier macam tu. Nah. So the key supplier means the third party suppliers for components to be used in the product. Dia ada juga supplier components ni is specially designed for such products. Kalau kita tengok company macam Intel, tahu Intel Intel Pentium, Intel i7, kan? Yang itu tu dia memang demanded by all those computer ni lah. HP ke apa ke, dia akan pakai Intel juga. Adalah pakai AMD, tetapi kebanyakannya pakai Intel. Right. That are key partners. Okay. The last one adalah cost structure. Kena bagi tahu juga cost structure dalam salah satu block, the 9 blocks ni. What is the resulting cost structure? Which key elements drive your cost? Tak ada cost, mesti ada cost kan. So the most important cost incurred while operating under a particular business model. Creating and delivering value, satu, memang cost terlibat. Yang kedua, maintaining customer relationship also involve cost. And number 3, generating revenue. Sistem duit nak masuk tu, semuanya melibatkan cost. Right? So what are the cost driven? Ada company dia go for cost driven. Companies such as AirAsia, Ryanair, Virgin Airlines, cost is priority. Focus on finding ways to become cost efficient, offering cheaply price value propositions and high degree of automations and outsourcing of cost functions. Yang ni yang mereka buat. Mereka buat apa? Cuba cari macam mana nak lowering the cost. Itu yang semuanya pakai digital. Tak perlu print dah kalau ikutkan. Right. And also ada juga satu cost driven. Cost driven ni maksudnya company ni dia mementingkan penjimatan cost supaya bila sampai kepada customer akan menikmati harga yang murah. The other one is value driven. So what is value driven? Value driven means that
complete focus on creations and delivery high value. Yang ini lain. Dia regardless of cost. Manusia ni ada dua. Satu yang suka pada barang yang murah, barang cheap price, economy. Ada satu lagi, bila dia ada kemampuan, dia go for value driven. Dia nak janji quality. Harga tak kira. Saya tak larat nak pakai yang murah sebab cepat rosak. Saya nak yang quality. Jadi bila saya dulu study, masa saya jadi student macam kamu ni, saya bila nak makan, saya go for cost driven. Saya cari yang mana murah, yang mana banyak, yang itu saya akan makan. Tetapi bila dah kata kerja, kita dah ada duit, saya go for value driven. Saya nak makan sedap, regardless of cost. Tak apa. So that is why dua segmen ni ada dia punya demand. Don't worry, but you must target the right customer, Okay, and also in the cost structure, it involve the fixed cost as well as the variable cost, right? And what are the strategies in reducing the cost? Macam mana kita nak absorb cost ni? Satu, kita gunakan economies of scale. Economies of scale means that if you when the higher the volume, the lower overall cost per unit. Dia kata, kalau kita buat banyak dengan menggunakan mesin yang sama and all that, dia kata dia akan dapat economies of scale. Dia kata cost will be reduced. Itu cara dia. Essentially, this is a cost advantage which big companies can enjoy due to their size, sheer quantity of output and scale of operations. Itu McDonald buat. Dia buat apa? Dia buat economies of scale. Lagi besar dia buka dalam Malaysia, lagi banyak, lagi dia boleh kurangkan cost. Right. What about economies of scope? Ada satu lagi theory, economies of scope. Reductions of cost when business invest in multiple markets or larger scope operations. So, Coke launching and yet unheard. Dia buat satu produk nama dia Coca-Cola Green Tea. Memanglah tak apa top. Tetapi masalah dia dalam skop yang sama. Skop apa? Skop dia minuman. Masih lagi skop minuman. Dan dia menggunakan mesin-mesin dan platform yang sama. Distribution yang sama. Manufacturing yang sama. Dia cuma extend produk saja. Dia tidak invest untuk produk, untuk mesin baru untuk produce green tea. Dia cuma extend the scope saja. Dia buat produk baru masih dalam scope yang sama, so dia akan dapat pelbagai lagi produk. Itu sebab dia boleh buat diet Coke lah, buat itu Coke, ini Coke. Sebab dia menggunakan mesin yang sama. Itu dia panggil economies of scope. Lagilah menguntungkan. Kan? Kalau satu mesin tu dia boleh guna pelbagai-bagai benda, lagilah untung. That is economies of scope. Right? Maggi boba sedap. Saya pun tak tahu lah Maggi boba betul ke sedap. Right. Kita nak habis dah ke penghujung. Right, ke penghujung dah. Saya heran pula kali ni dia tak stop pula dah. Tak apalah, dia tak stop lagi, bagus dah. Okay. So, what is the relationship between BMC and business plan? Right, BMC ni gives you the structure of the business plan. Sebenarnya BMC ni dia bagi satu structure, the bone structure business plan, and dalam bentuk pictorial diagram. So mudah nak faham. That helps you to answer the questions about your new business venture. So this should be the first step of defining the business model and concept. So basically, kita gunakan BMC sebagai permulaan in order to understand our business model. Tetapi bila kita dah setuju dengan our structure of the structure tadi tu, so barulah kita go detail dengan written description by a business plan. So basically, kalau lah bank nanti bila dia panggil kita kali pertama untuk dia nak tengok whether nak dulu loan kita ataupun tidak, ataupun dia nak tahu projek kita ni okey ke tak okey, dia tengok business model kita, the BMC. Dia tengok BMC kita explain, dia kata okey, nampaknya ada some logical, orang kata nampak some potential. So you have the ability to pay back the money, you can make profit. Now, in order to prove whatever blocks yang ada, BMC blocks tu, so dia kata, can you produce your business plan report? Barulah kita buat business plan report. So save lah masa daripada kita buat tebal-tebal business plan report, bagi bank baca, bank baru buka 1 page 2 page, dia tengok business ni tak viable, terus campak.
ataupun tulis ignore lah, dia tak campak lah, dia tulis rejected. So might as well kita tunjukkan dalam satu canvas, kita tunjukkan the 9 blocks, and then kita explain, lagi mudah nak faham. Nah, yes, content dia simple, true kan. Business model canvas ni true, simple. Saya rasa lah, in my opinion, in the future development, the business model canvas will become standard prerequisite of loans in the banking practices. Maybe lah, akan jadi macam tu. So ada lagi a few examples dalam sini, alright, few example. Saya letak sini business model canvas McDonald's, banyak sini. You can read, as well as you can discuss with your lecturers, ataupun nanti kalau kamu ada ada kemusykilan nak tanya apa, you can always ask me. Kalau hari ni tak sempat, kita tak sempat nak tanya, right, boleh je PM saya, insyaAllah saya akan bagi tahu. So I have explained the 9 blocks, 9 blocks yang ada tu, right, bermula daripada tadi, yang awal tadi daripada customer segment, sampailah the last one is about what? Is about the cost structure. So diletakkan dalam blocks tu, dan jangan ubah template. Lecturer nanti dia akan bagi template tu, you follow exactly the template. Jangan pergi buat pandai-pandai template sendiri pula nak bagi nampak innovation, buat template sendiri. No. Template tu buat as it is. And dalam template kita tu, kita letak all the point form. Faham? The point form. Jangan pergi explain detail dalam situ. Jangan. So explain the point form. Jadi bila kita dah explain the point form dekat template, explanation detail selepas pada tu. Di bawah tu nanti baru kita explain satu-satu blok tu. Right? Okay, saya buka soalan. Kalau siapa ada nak tanya, tadi saya tak ada nak baca. Right? Kalau ada apa boleh nak tanya. Kuat apa nak tanya. Thank you nak. Masih bersama saya lagi. QR code tu dekat mana? Boleh tak siapa-siapa letak balik QR code tu? Nanti saya nak pin. Boleh pin ke QR code tu? I hope the BMC talk ni dapat bagilah. Dan I'm always free. Okay, kalau anything that you want to ask, insyaAllah saya boleh tanya. Okay, ada tak QR code tak boleh pin? Dia tak boleh pin. Minta admin tolong post lagi sekali QR code tu. Because QR code tu dengan link tadi tu, Google document tu, untuk untuk dapatkan sijil tu. Thank you very much pada yang masih lagi bersama ni. Kita dah sampai penghujung dah. Saya bukakan untuk soalan if you want to ask questions, right? And also QR code tu juga ada dibagi kepada lecturer masing-masing, unless for those yang luar daripada UiTM Perlis lah. Luar UiTM Perlis, boleh ambil dari situ. Haziq syukur macam mana daripada JBJ boleh jadi pensyarah. Panjang cerita dah. Sebenarnya daripada JBJ dulu saya belajar. Lepas tu saya dapat jadi penolong pengarah dekat KPDN KK. Daripada KPDN KK tu pula baru saya jadi lecturer. Tapi still in the government lah. Sambung servis. Panjang lah cerita perjalanan hidup saya tu. Tapi saya kerja JPJ pun lama sebenarnya. Almost 15 tahun. Kan? Tu sebab yang ada di JPJ ni pun ada yang dah jadi pengarah, ada yang dah jadi orang penting di JPJ ni. Semua orang dah dapat dah slide. Kalau tak dapat slide, insyaAllah tadi saya dah minta kelas rep saya bagi. Ada kot dapat. Siapa yang masih tak dapat tu, dia boleh PM saya.
Saya pun tak dan nak tengok WhatsApp ni banyak sangat ni. Okey, boleh tolong tak Ustaz nah? Dah dapat dah, banyak yang dah dapat dah. Okey, dah dapat, tak apa dah. Right. I hope today's talk ni bagi sedikit ilmu lah dekat semua, right? InsyaAllah nah. Kalau ada bapa yang banyak witnesses tu adalah daripada saya lah nah. Macam mana nah, manusia lemah. Saya cuba sedaya upaya dah untuk memberi menyampaikan ilmu ni. Sebenarnya ini semua adalah ilmu Allah, right? Dan kita wajib share nah. Itulah saya buat, saya share nah, insya-Allah. Okey. Kalau ada salah dan silap, saya minta maaf lah. Ada yang tak dapat attendance IG live lagi nah. Okey, Cik Niza nah, tolong share lagi sekali, nanti saya pin. Right, kalau ada soalan boleh tanya. Right. Ada juga yang add student saya pun ada ramai tadi. Oh, Hanana ada Hisham daripada U lain daripada U mana nah? Saya dapat lebih alhamdulillah, alhamdulillah. Cik Niza tolong post lagi sekali. Selangor tak ada water. Yang tu saya tak boleh nak komen lah. Okey, insya-Allah lepas ni saya doa bagi ada ayat nah. Allah permudahkan di Selangor. Saya tengah tunggu QR code tu nah. Saya Niza boleh tak tolong print set? Tolong share. Okey, yang ni Okey. Okey, saya dah pin dah tu nah. Okey, yang mana tak dapat tu boleh isi link tu nah. Yang paling penting sekali Hanana Hisham daripada UEM. Thank you nah Hanana, thank you. Student daripada UiTM Palang, Narazila, thank you. Okey. Okey, saya dah letak dah pin untuk tu. Boleh pin banyak ke? QR code boleh pin lagi sekali ya? Okey, siapa yang tak dapat tadi Google Form? Google Document dah ni yang QR code tu je. QR code tu cuba post QR code lagi sekali. Ada Google Form dah pin, cuba tengok. So thank you very much pada yang semua. Okay, kita bagi peluang lagi siapa-siapa nak Google Form tu nah.
Yang ini yang Farhad punya ni Google Document lah. Google Document lah. Oh, QR tak boleh lah. QR tak boleh. Okey, QR tak boleh. Post lagi sekali QR code tu. Boleh tak? Seniza boleh tak post lagi sekali QR code? Nanti saya pin. Welcome lah. Terima kasih banyak. Oh, share dekat story nah. InsyaAllah saya share dekat story sekali. Revenue stream lebih kepada cara untuk buat payment ke? Ya, betul. Revenue stream tu lebih kepada bagaimana duit nak masuk. Kadang-kadang kita sibuk nak menjual, tetapi kita tak memudahkan cara pembayaran. Cara duit tu nak masuk kita tak memudah. Kita ada kadang-kadang kita ada satu method saja. Kita accept cash saja, tak boleh lah. Even pejabat-pejabat kerajaan sekarang pun dah banyak dah menyediakan debit card, credit card, online system. Yang itu maksudnya the revenue stream. Ya, Prof Muhammad Prof Muhammad UMK, thank you. Sifu saya tu. Okey, nanti saya akan share QR code tu dalam IG story. Minta tolong yang tengok tadi tu register itu untuk kita punya data management kita. Siti Hajar tanya, "Sir, nak tanya personal shopper tu salah satu contoh bagi revenue stream ke?" No, revenue stream ni lebih kepada macam mana company itu menyediakan platform pembayaran. Yang itu personal shopper tu dia marketing, dia buat marketing. So dia lebih kepada method of payment sebenarnya, Kalau dulu kadang-kadang ada juga yang company yang dia method of payment dia very limited. Jadi kita pun susah nak bayar. Kita tak mahu orang susah nak bayar. So Food Panda and Grab Food tu kita kira sebagai partner lah. Kita kira sebagai partner. Kita punya key activity ada yang kita outsource. So kita outsource, kita bagi kat Panda, so dia buat. Ya, cara buat payment lah. Right. Cara buat pembayaran lah kan. Ya, betul. Cara buat pembayaran. That is the revenue stream. So lagi banyak dan lagi memudahkan orang, lagi bagus, better. Saya ingat dulu nak bayar duit kereta naik duit kereta, kalau dulu lah kita nak kena pergi bayar dekat counter bank kan. Lepas tu lama-lama dia boleh bayar pakai ATM. Lepas ATM sekarang orang dah boleh bayar pakai online. That is good lah kan. Revenue stream macam mana nak bayar, kiranya tak kira. Ya, betul, tak kira lah cash, lagi banyak option, lagi bagus. So saya under fakulti sains tapi tulis kat CJ under perniagaan. Tapi kat form saya dah check 3 kali memang under sains.
Yang ini Citoh ni lah. Citoh ni nanti WhatsApp saya personal, nanti kita tengok balik nah. Kira macam Shopee, dan Shopee macam tu lah sir. Shopee ni dia platform channel, platform channel. Macam mana orang nak membeli, bukan method of payment. Method of payment yang Shopee tu, itu tu yang cara nak bayar, dia bayar pakai debit card, dia bayar pakai apa, ada juga yang pakai macam 7-Eleven apa semua tu. Itu method of payment. Tetapi Shopee tu is a platform, dia platform channel lah, sebagai channel. Revenue stream untuk pastikan macam mana duit masuk. Ya, betul. Untuk masuk macam mana kan. Lagi banyak option lagi bagus. Forms ini boleh diisi ke atau student UiTM Arau saja nah? Boleh isi semua. Save live ni boleh tak saya baru join kan. InsyaAllah nah, Azhar Drazin saya akan ni. Shopee dia ada Shopee Pay, easier, lagi mudah lagi nah. Yang itulah methods of payment nah. Ya, Touch and Go e-wallet tu, ya, itu adalah dia revenue stream. Dapat free shipping ni part of promotion lah. Promotion tu cara dia untuk menarik kita kan. Kadang-kadang you buy more and you purchase in certain unit, dia dapat free shipment. Form isi QR code untuk UiTM Perlis saja. Okey nah. Form tu semua orang isi, yang tadi tu, yang Google document semua orang isi. QR code ni untuk UiTM Perlis saja nah. Dia pakai RacePay nah. Betul Daniel lah. JPJ pun sekarang saman boleh bayar online. Taklah kena beratur panjang. Ya, that's good. Itulah cara revenue stream dia. Itu adalah cara yang bagus lah pada saya kan. Tidak semua nak kena beratur panjang. And even during COVID ni kita tak galakkan lah. Ya, Touch and Go e-wallet revenue stream juga. Ya, betul. Oh, okay. Cita dah settle lah. Alhamdulillah. Sesi 2 ada ke? Saya sebenarnya sesi 2 tu, saya rasa hari tu last semester saya buat IG live ni, dia sejam dia potong. Tapi kali ni dia tak potong lah. Jadi Alhamdulillah lah, tak ada lah sesi 2. Ini kira sampai habis lah. Sesi 2 tak ada lah nah. So kalau content creator, YouTuber, TikToker semua tu boleh di ke entrepreneur tak? Dia entrepreneur ni entrepreneur ni dia kena menghasilkan satu sama ada idea, offer solutions, idea, product or services, yang mana yang boleh memberi solving the consumer problem lah. Itu kita katakan entrepreneur lah. Itulah entrepreneur, right? Tapi sekarang ni entrepreneur pun ada bermacam-macam lah. Digital entrepreneur, itu pun kita boleh katakan digital pun dia lah. Kalau dulu dalam konteks dulu tu, dia kena create something lah. Create something. JBJ guna MyEG, Entrepreneurs in Innovations. Yes, Alhamdulillah dah dapat ECJ. Cepat lah. Nazihah dah dapat, yang lain dapat lah. Very fast. Ya, dropship pun partnership lah. Dropship tu pun dikira partnership. Influencer dia tak produce produk tu. Dia tak produce nah. Entrepreneur dia produce produk tu. Ya, YouTubers ni more influencer lah, betul lah. So ada yang dah dapat sijil lah. Oh, cepat lah. Okay, so kalau cafe provides library dikira sebagai value propositions. Itu added value. Value propositions ni the core business. Kalau macam kata library tu, dia menyediakan information yang core tu kan. Maksudnya library lain tak ada. Library tu je ada info tu.
Itu kita boleh, itulah dia kata value proposition, something that is unique. Tetapi kalau macam menyediakan kafe tu, dia lebih kepada add value lah. Add value saja. Social e-commerce social media saya pun ada mengajar satu subjek nama the bawah ENT 530 ni is about social media social media. Social media is good lah, sebab the beauty of social media ni sebenarnya, orang banyak very skeptical ataupun mempunyai stereotyping of salesperson. Kadang-kadang kita ni kalau jumpa salesman, kita lari, pasal kita tak larat dia nak promote kat kita. However, social media, dia approach dia berbeza. Approach dia social media ni adalah dia melalui menggunakan social relationship. Lepas tu bila dia dah create trust, and they show some expertise melalui posting-posting dia, selalu share macam-macam, dan orang selalu tanya dia, orang akan tanya dia. Bila orang tanya dia, dia akan recommend and suggest produk yang dia nak suggest, produk yang dia jual lah. Itu yang the best about social media. Isi terus dapat Husni Izzati, alhamdulillah, efisien. Kali ni saya lupa nak bagi tahu, ini adalah usaha sama daripada Masmed UiTM Perlis, diketuai oleh Sir Muhammad Nizar, dan juga collaboration ni dengan Fakulti Pengurusan Perniagaan UiTM Perlis. So kita buat collaboration, so kita buatlah talk ni kita buat, ada series dia, ada banyak lagi talk daripada Masmed. Nanti kalau ada, mungkin dalam fakulti-fakulti lain juga ada buat juga. YouTuber tu dia dapat duit lah, tetapi dia tak produce anything, so dia lebih kepada macam sales, buat sales saja. Yes, sebenarnya semuanya adalah entrepreneur, tetapi bila kita nak membeza-bezakan sedikit term-term ni, selalunya macam agropreneurs, technopreneurs. So kalau orang yang berkecimpung dalam bidang teknologi, teknologi, science and technology, kita panggil dia technology entrepreneurs. Kalau entrepreneurs ni, dia as a general lah, semua orang ni entrepreneurs. Kalau technopreneurs ni, tapi kebanyakan sekarang ni banyak menggunakan technopreneur. Macam di UiTM pun kita ada subjek technology entrepreneurship, when we focus on technology in producing products, improvement of product based on technological features. Memang relevan lah. Bukan tekno lagu, itu lain lah. Alhamdulillah dah dapat sijil. Siapa yang ada masalah boleh PM saya. QR code tu untuk UiTM Perlis saja. Nanti saya akan masukkan dalam IG story, IG story. Dan juga live ni saya akan letak dalam IGTV, multi level marketing ni dia lebih kepada selling techniques lah, partnership lah, lebih kepada partnership lah. Bila lagi next stock InsyaAllah ada lagi kita tengok keperluan kalau audience dia banyak yang memerlukan, saya buatlah talk sikit-sikit InsyaAllah Malam elok tak sir? Semalam elok, tak faham saya Okay, I think kita dah pukul 10 lebih saya rasa saya nak stop setakat lah. Again, thank you very much kepada yang bersama saya sampai ke penghujung sesi. Walaupun tadi saya kata ada 2 sesi, since IG ni dia tak cut apa benda pun, tak stop, so saya teruskan. So thank you very much. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Masmed di bawah Cik Muhammad Nizar, right? And also kepada fakulti sendiri, pihak fakulti yang memberi sokongan untuk program ni. InsyaAllah kita akan adakan pada lain kali. So ada soalan-soalan yang saya tengok ni, kalau ada lagi nanti saya jawab kemudian. Ataupun kan boleh mesej saya. Okay, that's all for today. Thank you very much. Assalamualaikum.